Omupiira ogu gutandikire n'amaani kandi aba Bishop Girls bateebire goolo zaabo ishatu omu kicweka ky'okubanza. Bwanyima y'okusinga, aba Bishop Girls bagizire ngu ekireeteire tiimu yaabo yaasinga n'okugira ngu bakozeise amaani nka tiimu obwo abarikuhwerwaho Ruhanga. Ningira ngu abeegi babaire exposed kandi nibaruga omu myanya y'ebiso. Bareebire emipiira za TV, bareeba za premiership, bazaana omu clubs nyingi, clubs nyingi zibaire established. So because of those reasons, this level y'omupiira yoona increasing. Kooki wa Kitabi Seminary ayekwatsize enshonga y'abazaani be kuruha ahabw'okugira ngu bazaanire emipiira eshatu ekurataine omu izooba rimwe. Twagyenda kurungi kandi officials baaba bari barungi kwonka n'obu tiimu yangye etagyezeho kuzaana kurungi kyagireetera etazaana kurungi kugira ngu today yaagira games ishatu kandi zoona zaaba ziri crucial games kandi okuba crucial games zareetera tiimu yangye aha muheru etakora kurungi. Dan Mugyenyi, Chairman w'akakiiko akarikutebeekanisa emipiira y'amashomero omu disiturikiti ya Bushenyi agizire ngu tiimu ezi zombiri ezihikire aha mpaka z'akamaririzo niziija kujwekyera disiturikiti ya Bushenyi omu mpaka z'ekyanga kya Ankole okwija kutooranamu tiimu eziraije kujwekyera Ankole omu mpaka z'eihanga ryona. Others have been made. We want to congratulate you for winning this year's boys football championship for Bushenyi district. You should clap for yourselves. Ogu gubaire guri omurundi gwa kashatu Bishop Ogezi erikusinga ekikopo eki kandi okugira ngu ekitwire emirundi eshatu ekurataine, ekitwariire kimwe omuka owaayo kukibiika. Empaka z'amashomero ahabw'ekyanga kya Ankole niziija kuhindura omuri Bushenyi kutandika n'ebiro 20 kuhitsya ebiro 25 okwezi oku. Amakuru aka gaakushagirwa Abraham Muganza omuri Bushenyi.